So, was haben wir da hinten? Da haben wir die Warane gehabt, gell? Die haben wir alle weggehaut. Und übern Berg uff kemmen wir ja net. Oder? Ach, Moment einmal, mir fallt was ein. Das heißt, wir müssen aber woanders hin. So, wir gehen nochmal da in die Burg zurück. So, und dann springen wir mal da runter. Also das fallt mir ein, wo wir hinlaufen könnten. Wo ich vielleicht was vermute. No? Da müsste man so ziemlich freie Bahn haben. Ach, da ist noch so ein einsamer Ork. Aber den können wir ja erlösen, wenn er mag. Jetzt springt er grad da hinten umeinander. So, Herr Ork, magst du kämpfen oder nicht? Weil sonst geh ich. Oh oh. Jetzt haben wir gleich die ganzen Köter am Hals. Also der Ork hat keine Lust. Also gehen wir. Oh, dreimal Ork-Elite. Ork-Krieger, glaub ich. Da, glaub ich, laufen wir lieber. Ach, da oben ist auch, ne? Wie viel sind das? Zwei. Wie weit haben wir's denn zum nächsten? Naja, über 10.000 brauchen wir noch. Also Erfahrungspunkte. Um wieder ein paar Lernpunkte zu kriegen. Das dauert auch wieder eine Zeit lang. Gut, fünf Viecher hätten wir noch da zum Zusammenhauen. Jetzt möcht ich aber mal da hinten schauen. Ich bin mir nicht sicher, ob da hinten ein Ork ist. Also ein Drache, mein ich. Orks sind so schnell gar nicht mehr da, weil da haben wir ja ziemlich aufgeräumt. Aber irgendwas lässt mir vermuten, dass da hinten auch Drachenjäger sind. Und da wollten wir ja zuletzt nicht hintergehen. Weil wir ja andere Aufgaben nachgehen wollten. Und da war doch mal irgendwo. War da nicht in der Gegend einmal der Ding? Der Ork-Friedhof? Ach, da geht's gar nicht mehr hinter. Geht's überhaupt irgendwo weiter? Oh, da haben wir wieder Warane. Gut, die normale gehen ja. Das wird nicht schön. Also ganz schön wird das nicht, Thomas. Schauen wir mal. Hat er ganz gut hingehaut, ne? Einer ist weg grad von den Feuerwarane. Die anderen sind ja nicht so tragisch, die sind gleich fort mit zwei, drei Hieben. Oder sogar mit einem Hieb. Da hinten ist ein Weg. Ach so, der kommt eh schon. Gut. Weg damit. Ja, der steckt wieder extrem ein. Ja, ganz sauber war des net. Awwer se san fort. Un des is e Hauptsach. Mir hobben e Steintafel noch gekriegt. Bogenschütze. So, mir brauchen e paar Heiltränke. Ja, ich glaub, mir werren echt bald nochmal umischauen. Nach Khorinis. Um uns nochmal richtig einzudecken. Was gibt's denn da hinten? Da is bestimmt was versteckt. Oder? Doch net. Hätt ja sei kenne. Also wie gesagt, nach Khorinis werren mir auf jeden Fall nochmal schauen. Denn ich möcht nochmal des probieren, dass ich die magischen Kreise krieg. Irgendwie. Da is wieder Feuerwaran, oder? Na, Echsenkrieger. Ein Einzelner. So, aus dem Weg. Oh, da san mehrere, ne? Hau ab. Ich seh nix. So, jetzt aber. Gut, die san, ich find, dass die leichter san als die Orks. Zumindest kommt es mir so vor. Da waren aber noch e paar. Zwei Stück seh ich. Und die nehmen wir alle zwei auf einmal. So, weggert. Ach, da is e Weg. Wo geht's denn da hin? Ach, is des net die eine Festung? Ach, da waren wir aa mal, gell? Da waren ja die Harpien und so. Da haben wir damals einen Fokusstein gesucht. Müssen wir da nochmal erfi? Wahrscheinlich schon. Ah, der stirbt net. Und jetzt san wir wirklich tot und wir haben net gespeichert. Ja, wie gesagt, is es immer blöd, wenn die von vorn und von hinten angreifen. Dann haben wir natürlich keine Chance. So, da mal schnell speichern. So, also nochmal auf ein Neues. Jetzt hauen wir's um, die zwei. Haben wir schon wieder ein Damage gekriegt. So, wir gehen jetzt aber net da um, sondern mal den Weg da nach links, wo ich gesehen hab. Denn ich glaub, auf die Burg müssen wir so und so mal erfi. Da bin ich nämlich erst interessiert, wo's da hingeht. No? Gut, oaner kimmt. Gut, die werren jetzt wahrscheinlich alle drei uff eimol kimmen. Ach du Scheiße, do is noch Warana. Den hab ich ja gar net gesiehn. Un jetzt weiß ich gar net, wie lang ich schun widder uffnemm. Also e Stund, glaab ich, sin mer gut dabei. Ach so, do is noch so e Echsenkrieger aa hinten. Hammer schun widder so e Ding gekriegt. Also mir müssen jetzt dann unbedingt wirklich zu die Magier. Mir brauchen unbedingt Tränke. Die klangen uns nämlich hinten un vorn nix. Jetzt werren se wahrscheinlich glei alle drei kemmen. So, ich hau ab. Weil drei uff eimol ungesund is. Bissel so Schaden zufügen, damit se schun bissel geschwächt sin, wenn mer dann in den Zweikampf gängen. Oh, do kimmt noch ener. Un die sin fort. Hä? Noch drei? Speichern. Die packen mer jetzt. Noch zwo. Der hampelt do umenand. Was is do hinten? Hä? Do geht's uffi. Ach, nix. Ach so, gut. Hätt ja sei kenne, dass irgendwas herumliegt. Also ich hätt gern noch solche Steintafeln. Vor allem, wenn die Stärke beinhalten. Moment, do hinten war Drachenjäger, ne? Un e Höhle. Schade is, dass mer die Rüstung von dem einfach hernehmen kennen. Ach, do sin aa noch welche drin. Möcht ich do unbedingt rein? Bin mer eigentlich net ganz so sicher. Aber es gibt Erfahrungspunkte, immerhin. Mir treffen widder überhaupt net. Jetzt halt einfach mol drauf. Irgendwann treffen mer schun. Haben wir gespeichert? So, wer mag als erstes? Er da. So, einer weniger. Zwo noch. Und die gurken irgendwo da unten umeinander. Und suchen uns. So, da haben wir die Herrschaften. Ja, ganz sauber war's net, aber gut. Geschafft haben wir's. Jetzt hoff ich doch, es liegt da drinnen irgendwas Vernünftiges, wo wir brauchen können. Ach, da is noch e Tür. Da haben wir en Trank, da haben wir e Langschwert. Eine Schatulle. Langschwert. E paar Tränke. Und e Lederbeutel. Wahrscheinlich is da Gold drinnen. Und da is zu. Na, doch net. Armbrust. Spruchrolle. Noch e Spruchrolle. Ein Ring zu unserer Sammlung. Ein Gehstock. Na, das hat sich ja wieder rentiert. Also en Gehstock kann man auf jeden Fall brauchen, wenn man grad auf Drachenjagd is. So, jetzt möcht ich noch da hinschauen. Is da vorne e Höhle? Der is weg. Da gibt's Pech. Da drüben schaut's so komisch aus. Bergkristall. Ach, da is e Golem. Ach, da is doch der alte Turm vom Xardas. Da haben wir doch mal einspringen müssen und sind da unterirdisch irgendwo umgeschwommen. Nichts zu holen. Golem weg. Ein Trank. Ein Silberkelch. Feuerwurzel. Und sonst nix, eh? Können wir da irgendwie obi? Ohne dass wir obifallen? Da haben wir Echsenkrieger. Gut, da werden wir nicht einfach so obikommen. Ach, da oben is doch der andere Drache, oder? Glaub ich zumindest. Kommt mir irgendwie bekannt vor. In so einem Steinkreis drin hat. So, also wo die. Halt, da is noch e Spruchrolle. Also wo die Dinger sind, weiß ich nicht. Die Drachenjäger, wir werden jetzt zurückgehen nach Khorinis, denn wir wollen uns noch ein bissel ausrüsten. So, aber davor mach ich da Pause, denn das mach ich offline. So, davor noch speichern.